ang media o phaima karon ke ama hai tami bagai hindai ke ang eto din kolok ma phaya ni tongmoni media o haipno ma phakya tini kha ang belai bwkha tongthokliya ma phakya ang khoroksa burui ang kabo kaijajak ani bwsai tongo Dhanjay Tripura bo MLA khoroksa ungjak tabo kungkangke bo ex MLA ungkha chusulin snong raima belini gai ama haike ma phaimani karon ke tabo দীর্ঘদিন ধরে আনো কুট রসং কুট কাছারি কাখা কুট কেসলি টঙ্গ চিনি আচল মানে বিশিঙ্গ কুটনি হয়তো মাধ্যমে রায় রেজাক টঙ্গ প্রত্যেক মাসে আনো 10,000 কে চালক খানানি কক টঙ্গ আবনি বিশিঙ্গ আনো চালক খানা 1 বছর ধরে চালকা আবনি পরে বতাবক আনো রাং রহলিয়া আবনি বাগে আনি ফ্যামিলি আং চলিনানি বেলাই কে কষ্ট টঙ্গ আবনি বাগে আং তাইসা ফাইফিকা আং বলতিকে আং বুড়ি বরক চাউই থানানি ওয়ানাও আনি সামুং কুনো কरै ang kuno khlaimaya ang nogo tonga sugoi te ani ang bunyoro kisa misa hajra khlai sai tongo umsugoino haiba abubai ang pusugia abin baga ang ma phaifika tai bo bini kogrumano bo kaisabo no koknariga tai kuto bo rai rejak tongo ani documents or phanya ni bo go shiwi thango haipno bo kudok abono kuno demand na haya kuno khlai ri manya abin baga bo ajaga khai bo phak tole choli tongo তাই বো আমা হাকে তাবো খে রাং রগরিনা নিহনি গসিয়া রগুই তঙ্গ আবনি বিসিঙ্গ জুরজুর খ্লাই বো 3,000 রগরিনা হনছো আমা বাই আনি ফ্যামিলি আং চলি মাইয়া তাবো খরচা কাইসা আং সামুং খাইনা থাঙ্গা গেনছে কুন সামুং মানানি কুন আনি করে তাই আং সিনি জাগৈ তঙ্গ বো খরচা এমএলএ ni bihik তাবো খৈতো এক্স এমএলএ ni bihik ni সিনাই জাগ তঙ্গ আং কুন জাগা মখাং মাইয়া বো আনো বো মা হাকে শাস্ত্রি মা খালাই কা পুরা আনি লাইফ পুরা নষ্ট খাই রেখাবো amon baga ang belai lukurong no bon sanamu sungo bono kisa nanya engthong ang somoy mote ang justic manani engthong aboni baga na ang koyo norok joto no bono kisa tamu khlaiman abo norok kisa ano help khlaidi ang bono bomo haike sasti reiman tai brok ni nukhung mota ang nanyan thangya botamu khlai tongya botabuk sai tong ang batarok maya amo hake emle roni batarok maya amo hake ang nono salu merok neshto Gatai 2019 kaisa kha 2019 kaisa wani yagulo ang brong ni nogo tongbuka tongmon yagulo ang bobai bon ani kuno tamo saya tong ang tabu ko saimeya saya ni bisingo bo ang wai bobai ang kurui haike tabu tongu tongo ani nogo ang sajo ani nogo ba ang tongo ba ani ma babu songbai ang tongo ani ma babu bo soliya borok burusi bura angjak borok anon sarana ni amma hai khamda kurui aboni baga ang bini thani sano bo ano jehetu je motabe bo ma haike bo ano khlaiman khlaitong bini tamo ani saya tong ani laibo bo tamano nosto khake abor bo sanang ko tai ang gobono koino musungo bin thani ang jurhat khayo tani bagan kake ani document je saka phono donani ingthong aboni baga ang nango ani document ang trin baga ang kuno samu musapuno khlaimaya ang omti jaga kamro khanyani SSG group bo samu khanyani ke ang document sanjago ang baga ang document se mayan baga ang samu khlaimaya ano bo ma ke samu khanyani ruthung ani ol ang te kuno na ya ani document si baga ano donang thu abu simisi bo ano oma hage bo sasiri tong ang bo be hamjong ma dirgo din doriya hamjagi thanga hamjong ma ga ani tamu saya tong ang saimeya habino bo sasting nang thong bo ani live no nosto khaima hai ang bi live no nosto khaino musungya bo se ano juru khayo live nosto khlanya ni bage dai bo hai ku to thangai bo ama ga ani ang kuto thangmon yagol ke solme bisingo bo ano hai kuto tulangai ang nang bai kaham ke tongsinai nang bai ang kaham ke soli thangsinai hne bo ano tongmon bisingo bo tabu bo oma hage kuno kuroi bini je buku bo bokok rimani abo joton tatal bo joton mitha bo lukuno khai ko kaham ke sawi mano bihi khoroksan ko bo sana se bini phan kuroi ama hai borok bo naina ke saka khere kahama bisingo gale to katha simu haisi bo abon bagai ang kuno sana ni bono haitung bo ani tamo ani documents na ni tho ang abono koyo bin thani tai ano ani family ani maintenance ano donang tho jehetu put ni right tongo abo donang tho asuk